Back from the dead. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, bivanye n'aho muherereye canke n'amasaha muriko murabirako ino video. Neza na neza novuga ngo turi muri komine Gitega, ni province Gitega canke intara ya Gitega, umutumba ni Ntobwe, novuga ngo agacimbiri bakita Karera D. Aha rero novuga ngo turi ahantu neza na neza hari akantu k'agasantere, hari amabotike, hari n'akabare, hari abantu benshi bakoreraho ama activité atandukanye. Uno munsi tukaba twashimye kugendera umuntu w'umusore tubona w'umubogare akomeye cane, tukaba tuhashitse kugira ngo tumuramutse, hanyuma atwidondore, twongere tuvugane kumbure no ku bintu vy'ibinyobwa tubona bihari vyinshi asanzwe ariko aradandaza. Reka tumuramutse hanyuma abidondore, tubibutsa ko iki ari ca kiganiro twise Ku Gatumba Iwacu. Turabaramukije. Amahoro neza. Mumeze bon? Turashima, namwe? Natwe ni sawa. Yego. Ndabona yuko akazuba ari kenshi, ariko nubwo ari kenshi we ndabona wagumye ubaha. Sinzi yuko ibintu uriko urabaha ubaha ibikanye nuko ubaha ibishushe. Nambo byose ngaha ni fresh, ushaka ibikanye, ushaka ibishushe, tuguma twaguhereje. Ego. So ndabona ngaha udandaza ibintu vyinshi bitandukanye, ama jus atandukanye, inzoga n'ibindi vyinshi gose. Kumbure abantu ubona bigenda neza ngaha, ako ibi bintu twari tumenyereye babidandaza ahantu muri ville, ariko we tukaba tubona uri ahantu umenga ni mw'isite, nta hantu nta bantu benshi bashobora kuba bahari. Mbo muri make ngaha ni mw'isite, ariko ku kijanye n'abakiriya ntu ntidoga, abantu baguma binjira nyene, baguma baza. Banza umuhe umukiriya, hanyuma tubandanye tuganira, ubandanye ubaha. Turabona umusore nk'uyu yirira igisuguti. Kuko ibisuguti bashobora kuvuga ko ari ivy'abana, uyu nawe bigenda gute? We nturenza Si 18? ivy'abana. We nturenza 18? So twariko turavuga ati rero kumbure ubona bigenda neza ko ibi bintu twari tumenyereye bikorwa muri ville, ahantu hari ahaca abantu benshi, atari abantu bakeyi nk'uku ko ngaha. Mbo muri make nta kwidoga, abakiriya barinjira, kandi n'abakiriya baza baramaze kumenyera ibintu byose bari bamenyereye muri ville, ubu vyarabashikiriye ngaha muri quartier. Ni ukuvuga nta kwidoga vraiment, barinjira barasuma vraiment. Ego. We ku bwawe uravuga ati nta buhombo ufise kuba waraje ngaha aye gukorera ngaha, utagiye muri ville hariya, utagiye ahantu hari abantu, hari circulation nini y'abantu. Mbo muri make nta buhombe, nta buhombe, kandi ni iterambere rya quartier, kubera urabona hariho nk'ubu inzoga zimwe zimwe wasanga umuntu akenera kuyifata, ariko bigasaba yuko atora moto akaza kuyizana muri ville, ariko muri make ibintu vyarabegereye ngaha, kandi sinidoga vraiment, baraza baragura vraiment, sinidoga. We ibintu ufise ngaha ntibashobora kuba babibona mu mabotike bakabisangaho bakabigura, cankwe n'impaka baje ngaha iwawe? Mbo muri make hariho ibintu bimwe bimwe umuntu uvuga ati ibi bintu nawe muri make nije ndabidandaza, ndabafise ngaho muri quartier, rero baraza baragura vraiment, kandi ni ibintu nasanze abantu bo ngaha muri quartier bakunda. Bakunda, urabona ko ari quartier y'ababosi, abantu barabikunda vraiment. Uri sûr no quartier ni y'ababosi? Vraiment cyane, 100%. Vya kweli? Cyane. Ego vraiment. Kuko hariho nk'inzoga imwe baravuga ati naho nayiranguye sinzi ko nzopfa ndose umukiriya, ariko barazinshorera vraiment. Twumva ngo na perezida avuka ngaha i Gitega, ubwo ntiyoba aba ngaha muri iyi quartier ne uko uvuze ko ari y'ababosi? Oya, perezida ntabwo aba ngaha muri ino quartier, oya, perezida ntaba muri ino quartier, ariko hariho abatwara nibo bahaba kandi nibo banshore. Abatwara? Na jewe ndimo. Abo perezida atwara? Eh. Nawe mu babosi rero urimo? Oya, je sindi umubosi. Ah, ushobora kugira ibintu nk'ibi utari umubosi kamere? Oya, ibi birashoboka nyene, ukaba uri ngaho wicaye ngaha, mugabo ufatiye umuntu ibintu bisanzwe. Ah, okay, we rero mu majambo make udandariza uwundi muntu? Mbo muri make ibintu ndandaza ngaha ni ibintu uvuga ko ari ibintu nk'ibintu nyene twa famille, kubera Vy'umuryango. By'umuryango. We urya mu bandi bana? Njya mu bandi bana, niko bimeze, ego. Turabona ko uri umusore ukuze, uriko uragera mu bigero, kumbure hariko haragera yuko ushobora kuba ufise nk'umufiya, mbe urafise umufiyanse? Umufiyanse, ego, ariho. Niyaza nawe nyene azoca ashikira kurya mu bandi bana. Oya, muri make umuntu si kuvuga ko ashitse azoca ashikira mu bandi bana. Oya, umuntu arashobora kuba avuga ati: "No musi nicaye ngaha," mugabo hariho kazoza umuntu ariko arategura, bana kuvuga ngo uzojya mu bandi bana. Muri make urumva ivyo usanga bitumvikana. Umuryango urafise akantu ka meme gutegurira ubwateka n'aga surprise umunsi umwe tuzomugirira. Ya, ni ngombwa kuko urazi iyo umwana yigenjeje neza mu muryango, se wiwe amuraga ibintu vyiwe. Azoshiduka asanga inzu yamwubakiye, ashiduka asanga yamugiriye byose. Urabibona? Ah, mbo turetse no kunyubakira, na jeje nyine ndashobora kuyubakira. Wewe rero urumva uragavura. Ah, turetse no kugapfura, turetse none hari urudanaza rutagira ikigavu. Reka numavuga buke buke aba boss ntibakumve. Ah, mbo si kuvuga ati kugavura. Oya, basi bavuga ati na jewe muri kazoza imbere nawe ntuzoba mbona hameze neza ukuntu, hapana kuvuga ngo mpaka ngo urinze kugavura, oya. Yewe kame murabibona, ukavuga ati iyo haba ntabizeye abavyeyi na je simba ndi ngaha. Ah, vraiment, iyo aba abavyeyi ntabizeye canke nabo ngo banyizere, ni ukuvuga ivyo bintu usanga bitabaho nyene. None mu majambo make ngaha turabona ibotike yuzuye nk'ibintu vyoba biri uvuga ati ngaha mw'isite baza kurondera iwanje, nta handi biri, nibihe? Ambo, oh, mbo hariho nk'utuyoga, tumwe tumwe twobona ngaho, hariho nka karya ka Bavaria, aka Heaven, ni Vendomes, ama Black Yost yose najya ama Drosti. Vraiment nukuri aha baraza kuyanshorera kuko nta handi hantu bayadandaza, ego. Twarumvise yuko kumbure numvise, apana twarumvise, numvise kuvuga ko ari famille. Mbe kugira mwiyumvire kuzana bino bintu ngaha vy'ibeyi ikuze cane ku rugero rwo hejuru, ico ciyumviro coba caje gute kugira muvuge ati reka tubizane ngaha mw'isite dusanzwe tuba? Ah, mbo kugira ngo twiyumvire tubizane nuko twabonye nk'iyo dufate rimwe rimwe umuntu ushobora kuba wateramiye nk'ahantu ku kabare, ugasanga umuntu ariko arakubaza ikintu akunda canke ariko arabaza nyene akabare ikintu akunda, agaca asanga nyene akabare ntabwo agifise. Turaciyumvira tugize aha burya dukoze uku n'uku n'uku abantu ntiboshobora kuza. Tugize reka tugire ese turabe, ca turabizana rero, tuca dusanga ni bo, ibintu ni boko kabisa. We kwiri izuba riba riri ngaha, ubwo uteramye ntuhava usanga hariho nk'utuntu wishoreye? Ah, muri make rimwe rimwe ivyo bibaho kubera urabizi nyene ntawe utanyoterwa. Muri make urishorera kandi ntiwokuba wicaye mu bintu nk'ibi utanwa. Mbo basi utagira udafata ka udafata akantu, uranyoterwa ukumva kumbuye akaji, ugatora ukanywa. Muri make nta kibazo. N'umusanze wacangamutse, peut-être ngira wari wagafashe. Oya, ahubwo nyene nyamwe nyene vibe ya vibe umuntu ashobora kuvana muhira ugati: "Ah, no musi ngiye gusatira amahera," kandi uri ahantu nk'aha utegerezwa kuba uri umuntu yugurutse. Ubu rero we nta kantu urafata kuva mu gatondo? Oya kabisa, amazi yonyene n'imfungurwa. Izo swingi rero ni iz'umuceri n'ibiharage n'imboga? Oya, iswingi n'umunezero, umunezero, kuko iyo umuntu afise umunezero usanga atarikunda no kugwara. Sinzi ko urabibona, je niko nimereye. Muri make umuntu akunda kuba anezerewe cane, kandi mu gihe uri ahantu uri kudandaza, uriko wakira abakiriya, urumva ntiwoguma ushavuye, utegerezwa nyene kwakira umukiriya nyene nk'uko bitegerezwa. So nibaza yuko turiko turasozera kino kiganiro cacu. Mbega wewe novuga ati uri umuntu uriko uratera wegereza gutera uja imbere mu bintu uriko urajamwo vy'ubuzima, uri umusore ariko arakura, utera ugenda urabibona, utera ukura. Mbega kumbure uribaza nko mu myaka nk'itanu cankwe 3 iri imbere, we wipfuza kuzoba umaze gushika ku kintu kingana gute canke kimeze gute? Ambo muri make sinovuga ati nifuza yuko noba nkiri hasi cyane, oya, ariko ndifuza yuko noba namaze gushikira ku yindi ntambwe, nanje nkabona ati burya nanje ndashobora kuvuga ati ndashoboye kugira ikintu nimariye nanje mu muryango, nanje nkatangura kwiyumvira gutunga famille yanje. Famille ni ukuvuga umugore? Ni ukuvuga umugore. Umwana atarimwo? Umugore. None mbere yuko uronka umwana ubanza kuronka umugore. Ntawe muravyumva kumwe? Ah, oya kabisa. Muri make ubwikenye kirazira kwiteza ibintu nk'ivyo wowe. Usanga umengo sinzi uriko uraderanje umuntu. Urakoze cyane. Nta bantu kumbure b'abajene uzi boba bicaye banka kuza guterama nkaha, ugasanga ntibashobora kuza guterama ngo bakorere famille, bakavuga ati natwe ntidushobora gukorera famille, ahubwo reka twikorere, nuko kwikorera ugasanga vyanse. Akajambo kamwe wogenda ubwiye bene abo bantu? Ambo muri make si vyiza cyane yuko wokwanka gukorera famille, kuko famille nayo burya harya n'ikindi kintu. Yego, twese nyene novuga ati biraduforosa kuja gukorera famille, ariko nyene si ivyo umuntu aba yateguye. Akajambo nako nobabwira nuko boreka ubwoba. Ikintu kidukwamisha mu buzima abajene bubu ni ubwoba. Kuvuga bamaze kuba kwiza imyaka 18, abenshi baba bahejeje ishure. Umaze gukwiza 18, urahejeje ishure, uratomboye, baragutwaye kuri kaminuza, uravuye kuri kaminuza, wizeyo imyaka 3, uciye uguma wicaye muhira. Muri make zirya mfungurwa uriko urafungura harya muhira utari kw'ishure, uriko wiba batoyi bawe. Ko hariho benshi bahejeje kaminuza ashobora kwiyumvira yuko kumbure abonye uri ngaha umubwiye ati rondera akazi ukora, akavuga ati wowe waratomboje. Nta kuntu wewe woba uvuga ati hariho ukundi kuntu umujene ashobora kurondera akazi agakora ntagume yicaye? Ambo ubuzi ni bwinshi, ahubwo abajene benshi bo ngaha mu Burundi dufise ubwoba kandi dufise isoni nyinshi. Umaze kugira isoni rero mu bintu vy'ubuzima bw'iki gihe, urumva yuko ibintu biba vyamaze kwanka. Si ukuvuga ko ubuzi atabuhari, ubuzi buriho, ariko kuja kugakora uvuga ati je nka jewe kweri nze kwikorera amatafari hariya ahembwa 500, kandi abafungura muhira 500 yabitse mu kigega, nyuma y'ukwezi urafise iraki n'inusu. Ntishobora kubura ikintu wimarira, ariko nyene basi kubera ubwoba bajene usanga bamwe bamwe dufise, uvuga ati ah, jewe ibintu ntavyo nokora, niravye amashure yanje, niravye ko mezi, ibintu ntavyo nokora, fraîcheur mfise. Ah, kwanza n'abantu kenshi bakunda kuvuga ati je nje gukora, nje kwikorera amatafari kweri, tuba tuvye tuzomura gute? Kubera kudandaza hariya amantuze amavoka, imboga n'itomati. Sasa byari mudiva gucaca, ariko bwose n'ubuzima, ikintu kitwisha abajene n'ubwoba. We rero mu majambo make uvuga ati akazi n'akazi. Akazi n'akazi. Rero novuga turiko dusozera kino kiganiro cacu, kumbure hariho akajambo woshobora kuvuga ka nyuma kajanye n'impanuro woshobora guha abantu, canke ico tutakubajije canke ivyo tutavuze, kugira ngo benshi bashobore kumbure kumva ati twari twaje kuganira n'umusore kanaka akorera aha hantu. Mbo impanuro noha abantu, basi dufate nk'abajene bibanje, kubera benshi abajene nka jewe, kubera kenshi nibo usanga nyene tuba tugihanzwe ukuntu, kubera natwe tuba dukeneye gushika ahantu. Bo nuko tworeka ubwoba tugakora, tukareka n'isoni. Okay, ino botike yawe tubona ngaha iri Karera ya kabiri. Hariho abantu babonye bino bintu bishemeye, woshobora kubabwira ahantu bazogusanga neza na neza, bishobotse ugasigana nimero ya telefone? Mbe birashika umuntu akaguhamagara ukamusanga iwe ukamushira ico akeneye? Ambo birashoboka, kubera benshi hariho abantu benshi bakunze kuntuma bakantelefona nkabacira akantu bakeneye muhira iwabo. Aho nkorera naho ni Karera ya kabiri kuri transfo, hashitse ucubaza kwa kw'ibotike kwa Gitore canke kwa Bikorwa, batazira Bikorwa, umujene batazira Bikorwa, uzotora jewe Karera ya kabiri. Mbe bakwise Bikorwa kubera iki? Ambo ukuntu nyene umuntu asanga yimereye adatinya akazi kariko kose, urumva ni twende. Niho mwahuriye mu ndimba kubumba amatafari? Twahuriye ahantu hatandukanye, urabizi abantu b'abajene ni ahantu nyene usanga bahurira ahantu henshi. Mw'ikota? Ni ikota, makota, ahantu henshi nyene hatandukanye n'ukuntu. Rero nyene ugaca usanga umuntu ariko arandika akazina nyene kiwiwe bivanye n'ukuntu abantu bamubona. Nyene bari nka nta kibazo. Ni ibintu bisanzwe. Reka rero tugushimire. Ego, murakoze cyane. Natwe murakoze kuba kuri kano kanya mwaduhaye keza ko kuganira. Ego, murakoze cyane namwe, ndabashimiye. Reka dushimire abafashe kano kanya bariko baradukurikirana, tuvuga ati mubandanye mugira j'aime na s'abonner canke subscribe, partage hariya mugume mwazikoze. Tubibutsa ko ari ca kiganiro ku gatumba iwacu. Novuga ati mwakoze kuba mwadukurikiranye, naho ubutaha tuzoba dusubira. Bye bye.